Vive l'Éternel, et béni soit le rocher de mon salut. Amen. Aujourd'hui, le livre de Jérémie, le chapitre 18, verset 6. Ainsi dit l'Éternel : Voici, comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël. Comme l'argile est dans la main du potier, ainsi vous êtes dans ma main, maison d'Israël, dit l'Éternel. Pour comprendre ce petit verset, nou bizin esey al inpe profon pou konpran le rol du potier. Ena enn prosesis deryer tou le travay ki le potier li fer. Premierman, le potier li bizin al rod larzil, li bizin fouy later, li bizin retir sa later la, sa larzil ki li bizin di profonder de later, li sarye li, li amenn li ziska so latelie. E la, se la ki li pou travay sa later la, se la ki li pou travay larzil pou fer li vinn enn vaz. Leternel pe dir, comme l'argile est dans la main du potier, ainsi to dan so lame. Leternel pe plas limem dan pozision enn potier. Li pe pran twa ki larzil, li met twa lor enn tour e li pe tourne. Li pe tourne, tourne, e pandan ki li pe tourne, so lame li lor twa, larzil. So lame li lor twa, li pe donn twa enn form. Li pe tourn touzour, touzour lor tour, me to dan so lame. Pandan 2017, to finn ena boukou bann sirkonstans dan to lavi ki finn amenn twa pou poz bann kestion, pou kone kot to sitie twa. To finn mem al rod bann repons inpe partou. To'nn al ekout des hommes de Dieu, to'nn al ekout bann mesaz inpe partou, to'nn lir bann liv, to'nn ekout bann mesaz sur internet, zis pou to gagn repons, pou kone kot to sitie twa. Me mo pe fer twa kone ki Leternel, li ena enn plan pou twa. Parey kouma le potier, lorski li pe pran larzil, li plas li lor tour pou donn li enn form, li deza ena enn limaz de seki vreman sa larzil la pou vini dan so panse. Parey, Leternel, li ena enn limaz dan so panse pou twa, de seki to pou vini, dimoman ki to les twa fasone par so lame. To larzil, to lor tour, larou pe tourne, to pe tourn an ron, me kone ki to dan lame de Leternel. E dimoman kan to sorti lor sa tour la, seki to'nn fini vinn selon limaz ki Die ena dan so panse pou twa. Seki to ete la azordi, dan sa moman la, se ne pa seki Die ena dan so panse pou twa. To ankor lor tour de Die, to ankor dan so lame, li pe fasonn twa. Alor, les mo dir twa, pran kouraz, pran pasians, kontigne apiy twa lor Leternel, kontigne les Lesintespri fasonn twa, kontigne les twa lor tour Bondie, res dan so lame. Pou ena enn moman de sesres, kot to pou santi twa pe sek. Me kone, ki kom le potie li tranp so lame dan delo, apre li mouy sa lapat la, li mouy larzil, Leternel osi, li pou rafresi twa avek son lo. Alor, azordi, pa les twa dekouraze, kontigne, les Leternel pran swin de twa. Samem mo dezir, samem mo ve, e samem mo lankourazman pou twa. Mo lapriyer li monte, mo lapriyer pou monte, pou ki to touzour persevere dan lafwa. Bonn ane 2018. Lesegner beni twa abondaman. Amen.